Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo ilitum Karbi lun kanarjan mate Lamajan along kachethangklong chepajan abangphu bangpi atum, alangtum men Elwa Teron lapen Rupjiri Lekthepi, alangtum aphan akimi lun kanarjan ilitum prapjin pen langlong ik ta prangpo. Alun kanarjan amen ke lalo Simlir Apirbi. Arni Kimi Production YouTube channel si itum lang ik longpo, lasi pini labangso lun kanarjan aputhak le itum labangso Lamajan pen nangtum lang ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Labangso lun kanarjan chepajan the ik longpo kachethangklong actor, alangli men Elwa Teron, alangliphan aji dului pen puthot akimi labangso lun kanarjan along alang chepajan ilitum the ik longpo. Lapen labangso lun kanarjan along chepajan abangpi mate actress amen ke Sami Rupjili Lekthepi, alangtum aphan ilitum labangso lun kanarjan mate video along alangtum chepajan ilitum the ik longpo. Simlir Apirbi, labangso alinjir kelun atum pilai khenlo, kachethangklong a singer atum, alangtum men Sonjit. Simlir Apirbi, labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Arni Kimi Production along itum langlong ik ta prangpo. Labangso lun kanarjan along Rupjili Lekthepi lapen Elwa Teron alangtum labangso alunjir mate lun kanarjan along chelonji ma chelongle, nanglitum comment box along tok kanam chini ik ta. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress a video lang verte, nanglitum Handshake Channel Official han subscribe iknon. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.